بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Suratu Yunus, báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formar, تلك آيات الكتاب الحكيم. Allaye hoódde e ayat iín óiye de bicí hékmot wala kitabor ayat ókkol. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم. Allaye hoódde ki manúic ókkole taajjub gorédde, aññí hítarar bútottun uggúa maincór torof wahí goijjí de, yiánor mazé manúic ókkole taajjub gorédde. Wahí goríyaré ki hoiyé dé Allaye? أن أنذر الناس, tuñí manúic ókkolóre enzar do, manúic ókkolóre jahannamor oinor dhor lago, manúic ókkolóre enzar do. وبشر الذين آمنوا, ar muúmin ókkolóre bocárot do, kúcir hóbor do. Hon hotánor bocárot? أن لهم قدم صدق عند ربهم. Hítarar Robor hañsé, hítarallá furafuri, tarálla ajor asé, mortoba asé, e hotá yiánor bocárot do muúmin ókkolóre, ze tará e kitab ibár uore iman aner. تلك آيات الكتاب الحكيم. E hékmot wala kitab, kitabor ayat, iínor sáñte ze manúic ókkole iman aner, hítararé kúcir hóbor. Kiyór kúcir hóbor? Hítarar Robor hañsé hítarallá furafuri ajor asé, mortoba asé, e yiánor hóbor do. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Kafer ókkole ki hoór? Ze tará e kitab ibáre, kitab ibár ayat iínoré ze manúic ókkole kufúri gorí diyé, tará hoódde ki, hámaká hoóde ibá rosúl, ibá uggúa ki? Ibá uggúa kúla jadugor. Ibá uggúa zahér bahér jadugor. Kafer ókkole aiyaré hoódde. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. Allaye hoódde hámaká tuáñrar Rob óiye de Allah, tuáñrar Rob óiye de Allah, Allah íba honnúa? Allaye forisó der, الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. Ze Allaye asman ókkolóre, zominoré só dinor mazé banaiyé, e Allah íba óiye de tuáñrar Roba. ثم استوى على العرش. Fitin Allah íba arcór uore estewa óiye. يدبر الأمر, amoror todbir goré. ما من شفيع إلا من بعد إذنه. Híbar hañsé honíkka cófaric gorí nofaré, illa ejazotor baade. Illa Allaye zaré ejazot de, ejazot donor baade híbaye ki gorí faribó de? Cófaric gorí faribó de. ذلكم الله ربكم. Allah híba óiye de tuáñrar Rob. Zibáye háñt tobka asman ókkolóre banaiyé, zominoré banaiyé só dinor mazé. Fitin híba arcór uore estewa óiye, amoror todbir goré. Ar Allah híbar hañsé honó kiyé cófaric gorí nofaribó, illa Allaye zaré ejazot de híbaye faribó de. E Allah híba óiye de tuáñrar Rob, tuáñrar murobbi, tuáñra keéngorí zominor mazé solafira goríba, tuáñraré torbiya dibó de. E Allah híba óiye de tuáñrar Roba. فاعبدوه, Allah híbar ebadot goró, Allah híbar hókum mani solo, Allah híbar hotá maniyaré solo. أفلا تذكرون. Allaye hoódde tuáñra nosíhotor kiyá nolor? Allaye hoódde tuáñra nosíhotor kiyá nolor? إليه مرجعكم جميعا. Tuáñra beggúnottún Allah híbar mikká firiyaré zoó foribó. Allah híbar mikká, tuáñra beggúnottún Allah híbar mikká firiyaré zoó foribó. وعد الله حقا. Yián Allar sácca wada. Tuáñra beggúnoré Allah híbar mikká, Allaye firai nizaibógoi de, louthai nizaibógoi de, yián Allah híbar sácca wada. Tóile Allaye duniyar mazé, kainator mazé zoto kisimor de asé, Allaye de asé zin, Allaye insán, bani Adam, ín beggúnoré, jin, insán, ín beggúnoré Allah híbar mikká firaiyaré lizaibógoi de, yián óiye de Allar sácca wada, hók wada. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده. Allah híbaye mokhlukatoré cúruttún banaiyé, fitin arekbar eada goríbo. Fitin arekbar eada goríbo mani, zendilla cúruttún Allah híbaye banaiyé, fitin arekbar Allah híbar mikká louthaiyaré, firaiyaré, arekbar banaiyaré lizaibógoi. Arekbar Allaye banaibó. Kiyólla banaibó de? Eada kiyólla goríbo de? ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. Taake zetará Allar kitab ibár uore iman aníyaré amole saleh gorér, itaráre insáfor sáñte joza dibolla, bodola dibolla. والذين كفروا لهم شراب من حميم. Ó báiyain, Allar ayat iínor uore onorá gour fikir goró, iínore bála goríyaré fúnilo. Allaye ki hoódde? Tuáñráre beggúnoré hámaha Allah híbar mikká firaiyaré lizaibó, lizon goi, yián óiye de Allar hók wada, sácca wada. Allah híbaye mokhlukatoré cúruttún banaiyé, fitin arekbar eada goríbo, arekbar banaibó. Kiyólla banadde? Kiyólla tuledde? Taake ze manúic ókkole Allar kitab, Allar kalame pak, Kuran ibár uore iman aní, amole saleh gorér, amole saleh goríbo, tóile Allaye itaráre insáfor sáñte joza dibolla, bodola dibolla. والذين كفروا لهم شراب من حميم. Ar ó manúic, ze manúic ókkole Allar kitab, Allar kalame pak, Kuran ibáre kufuri gorí diyé, hítaralla bóliyaré شراب حميم, hítaralla bóliyaré bicí gorom faní. Hítararé córab ki dibo de háibolla? Gorom faní dibo de. وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Ar hítalla bicí dukkór azab, híte Allar ayatoré, e Kuran ibáre kufuri gorí diyé de hítalla. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. Allaye aró Allar forisó der. Allah híba ó zat noó ni, zibáye cómsore banaiyé, cómsore gorí diyé. Cómsore ki goijjé de? Diya, foóñr goijjé de. والقمر نورا. Komor sanoré nur goijjé. وقدره منازل. Ar iínor cómso adde sanor de asé ki goijjé? Monzil ókkolor andaz goijjé. Manazil ókkolor andaz goijjé. Kiyólla? لتعلموا عدد السنين والحساب. Taake tuáñra zani faro fán, bosór ókkolor adod gontire zani faro fán, ar bosór ókkolor hísabore tuáñra zani faro fán. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. Allaye no bana iínore illa hókkor sáñte banaiyé. يفصل الآيات, ayatore kúli kúliyaré boyan gorér. لقوم يعلمون, hon koumolla? Allaye kúli kúliyaré Engori kúli kúliyaré boyan gorédde iín hálla ze koume zanilo. Tóile Allar ayatoré zanilonnán, buzílonnán, yián óiyede báiyain zoruri, yián óiyede muhím. Hé hotálla Allaye zani loibolla, Allaye ayatoré kúli kúliyaré boyan gorér ze koume zanilo. Tuñí zani loódde óile na, Allaré siní faribá, Allaré buzí faribá, Allaye ki hoódde, Allaye ki amor gorédde, Allaye ki hókum gorédde, Allar hókum yiánoré zaniyaré tuñí amol gorí faribá. Táke zaniyaré tuñí híanor uore soli faribá. إن في اختلاف الليل والنهار. Yakinan rait adde dinor ektilafor mazé, وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات. Ar Allaye asman ókkolóre ar zominoré banaiyé dé iínor mazé ki asé? Ayat ókkol asé. Rait adde dinor ektilafor mazé, rait aiyér din zar, din aiyér rait zar, ar asman ókkolóre banaiyé, zominoré banaiyé, Allaye hoódde iínor mazé ayat ókkol asé. Hálla? لقوم يتقون. Ze koume Allalla tokuwa ektiyar goré, ze koume tokuwa ektiyar goré, muttaki, e manúic iínolla ki asé dé? Ayat ókkol asé dé. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. إن الذين لا يرجون لقاءنا. Hámaká ó manúic, Allaye hoódde ó manúic, ze manúic ókkolé añár loi mulakat gorá foribó dé, yiánor acá ummit noraké. Yáni Allar loiyaré mulakat gorá noforibó, yiánor honó acá ummit nái, honó acá ummit noraké. Allaye hoódde, ورضوا بالحياة الدنيا. Manúic íbaye duniyar háyat loiyaré razi ói giyé goi. واطمأنوا بها. Ar duniyar háyat loiyaré cánti ói giyé goi, etminan ói giyé goi. والذين هم عن آياتنا غافلون. Allaye hoódde, e manúic iín añár ayatottún gafel. Hon manúic? Ze manúic añár loiyaré hámaká háilla kiyamotor din añár loiyaré mulakat gorá foribó, yiánor acá nái, ummit nái. Duniyar háyat loi razi ói giyé goi, duniyai loiyaré etminan ói giyé goi, duniyar mal doulot loi, duniyai loiyaré cánti etminan ói giyé goi. Allaye hoódde e manúic iín añár ayatottún gafel. Manúic iín óilde añár ayatottún gafel. أولئك مأواهم النار. E manúic iínor thíkana óilde ki? Oin, oin. Nar. Manúic iínor thíkana ki? Manúic iínor thíkana óilde oin. Kiyólla? بما كانوا يكسبون. Híte ze hodún kosob goijjé, amol goijjé, hamaiyé, iínor sobobe. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ar hámaká ó manúic, ze manúic ókkole iman ainné, Allar kitabor uore iman ainné, Allar kalame pak, تلك آيات الكتاب, Kuran ibár uore iman ainné, iman aniyaré, وعملوا الصالحات, amole saleh goijjé. Allaye salehátor amol, eslar amol, ziín Kuranor mazé hoiyé, eslar amol goríballa hoiyé, salehátor amol goríballa hoiyé, iman aniyaré híinor uore amol goijjé. Allaye hoódde, يهديهم ربهم بإيمانهم, hítarar Robe hítararé hedayot goríbo imanor sobobe. تجري من تحتهم الأنهار, imanor sobobe mani iman aniyaré amole saleh gorédde hé hotálla. Iman hoódde ibá Allar ayator, Allar kitab ibár uore híbaye biccác goríyaré amole saleh gorédde, salehátor amol gorédde hétolla. Hé imanor sobobe hítarar Robe hítararé ki goríbo? Hedayot goríbo. تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. Ar hítararé endilla niyamotwala jannat ókkolor mazé hítararé dibo de, dahél goríbo de, ze jannat ókkolor nise nahár jari tákibo, دعواهم فيها, ar hítara hé jonnát ókkolor mazé hítarar dawa óibo de, سبحانك اللهم, ya Allah, tui bicí fak. وتحيتهم فيها سلام, ar hé jonnát ókkolor mazé hítarar tahiyya óibo de, cánti, cánti, salam, سلام، سلام. وآخر دعواهم, hítarar ahéri dawa óibo de, ahéri hotá óibo de ki? أن الحمد لله رب العالمين. Zeto kisimor hamdo asé, iín beggún Allalla, Alla híba honnúa, tamam jahanor Rob, alaminor Rob, ahérot, duniyat de ahérot, duniyanor, tamam jahanor ki faloiya, murobbi, zibá Rob asé, híballa. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير. Allaye ehón hoódde ki, zodi Allaye manúic ókkolólla córore zoldi goittó, cór mani azaboré zodi zoldi goittó, manúic ókkolóre azab dibollá zodi zoldi goittó, tóile hondilla, استعجالهم بالخير, zendilla manúic ókkolé háirore faibollá, bálaire faibollá zoldi goré, héndilla Allaye manúic ókkolóre azab dibollá zodi zoldi goittó, لقضي إليهم أجلهم, tóile taráre ze ekkán wokto diya giyé, mukorror goijjá wokto, híyan hítarar mikká ki ói zaitó goi? Fáisala ói zaitó goi, zoldi hótom ói zaitó goi. Allaye fáisala gorí taráre hótom gorí felaitó. Allaye hoódde, فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Allaye hoódde, aññí cúçi di felaiyum ó manúic ókkolóre, ze manúic ókkolé añár loi mulakat gorá foribó de yíanor acá ummit noraké, hítararé kiyómma cúçi di felaiyum de, في طغيانهم, hítarar tuguyanor mazé, sórkocir mazé, naformanir mazé, يعمهون, manúic iíne sórkoci adde naformanir mazé gúri gúri tákibo. Tóile e manúic iíne ar Allar mikká, Allar ayator mikká, manúic iíne ar aái nofaribó. وإذا مس الإنسان الضر. Allaye hoódde zettót mazé insánore mosibot foóñse honókkan, دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما. Zettót mazé mosibot, honó mosibot foóñse, mosibot októt mazé Allaye hoódde añáre eddhíkka óiyare boiçár hálot, tíyar hálotor mazé añáre dhake. فلما كشفنا عنه ضره. Allaye hoódde ehón hítar manúic íbar mosibotoré zettót mazé aññí hóthai loi félai, dur gorí di, مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. Tóile mosibotor októt mazé ze ekkán tattún mosibot foóñicce, e mosibot híyan endilla ói zagói de, te guya ke mosibotor októt mazé añáre no dhake fán, héndilla óiyare guzore manúic íba. Allaye hoódde, كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Allaye hoódde, aññí e endhíkka musrifín ókkolólla aññí zayyin gorí di, házai di. Musrifín mani Allar ayator sáñte iman nuanón. Zitará Allar ayator sáñte iman nuanér, musrifín, esraf gorér, e musrifín itarálla aññí ki gorí di? Zayyin gorí di, tará ze hodún amól ókkol gorér iínoré. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا. Allaye hoódde, aññí yakinan tuáñrár agottún becá-becí koronor manúic ókkolóre aññí hálak gorí félaiyí. Fistán fistán manúic ókkolóre aññí hálak gorí félaiyí. Kiyólla hálak goijjé dé? لما ظلموا, zettót mazé tará zulúm goijjé. Tará zulúm goijjé. Zulúm ki goijjé dé? Allaye kúliyaré hoór. وجاءتهم رسلهم بالبينات. Hítarar hañsé bayyinát loiyaré rosúl ókkol accíl. وما كانوا ليؤمنوا. Hítara bayyinator sáñte tará iman nuané. كذلك نجزي القوم المجرمين. Allaye hoódde, aññí e mujrim koum iínoré e endilla goríyaré aññí sáza diyúm diya. Tóile báiyain, Allaye hoódde hítarar hañsé rosúl accíl, rosúle bayyinát loiyaré accíl. Ehón añárar sámne e Qurán bayyinat, ibá añárar sámne asé. Ó báiyain, aijjattún 1600, 1700 bosór age Allar Rosule zibá resala loiyaré aiccé, bayyinat loi aiccé, e Qurán ibá aijja añárar góre góre, añárar somajor mazé Qurán ibá añárar sámne asé. Resalot, e bayyinat, tóile añára ekká nizor nofsór uore añára ekkána báfa sinta gorí sai, añára bayyinat híbar uore iman ainní né? Bayyinat híba loiyaré añára solir né? E Qurán híbar boyan asé né? E Qurán híba loiyaré fáisala gorá zar né? Ó báiyain, kessú báfa sinta goró. Zendilla Allaye hoódde tuáñrar agottún becá-becí koronor manúic fistán-fistán aññí hálak gorí félaiyí. Tóile tará kiyólla hálak goijjé dé, tará zulúm goijjé dé, hétolla zulúm híyan ki tarár hañsé rosúl ókkolé bayyinat loi aiccíl, e Qurán ibár dóilla rosúlor resalot loiyaré aiccíl, Allaró resala, Allaró ciñçí, Allaró resala loiyaré aiccíl. Tará resala híba loiyaré, híbar sáte iman no ane, Allaye hoódde, "وما كانوا ليؤمنوا." Tóile báiyain, aijja añára yó kitab híbar sáte iman ainní? Iman ana mani ki? Añárar kolobor islah goijjí, kolobor mazé ze ekkán nefak adde círikor biyaram asé, e kolobor ze ekkán nefak adde círikor biyaram, kufurir biyaram, iínoré añára toskiya goijjí Allar ayat loi, Allar ayatoré buzí loi, añárar kolobor islah gorí loiyí. Ó báiyain, yián añára sinta gorí, añára nizor nofsór uore aijja háyat tákite añára muhásaba gorí yián. Añára zodi muhásaba gorí dé óile, tóile añára báfa sinta gorí fariyaré, ekkán notija mazé aiyaré añára foóñsi fariyum, ekkán notija niyalai fariyum. Tóile aijja añára decór bútore, decór baáre, Rohingya koumor uore ze hálot ókkol solér, ze azab ókkol solér, ó báiyain, azab iín kiyólla solédde? Allaye to hoódde aññí becá-becí fistán, ze becá-becí koronor manúic ókkol fistán-fistán aññí tuáñrar agottú hálak goijjí, kiyólla hálak goijjíl dé? Tará zulúm goijjé dé hétolla, tarár hañsé rosúl ókkolé bayyinat loiyaré aiccé dé hétolla, e bayyinat híbar uore tará iman no ane dé hé hétolla. Tóile aijja yó Qurán ibá añárar góre góre, fottí zon-zon foti Qurán ibá asé. Lekin Qurán híba, añára Qurán híbattú endilla goríyaré añára solidde, كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allar kitab híbaré endilla gorí fitfissá mela maijjé dé, fitfissá félai raikké dé, goiyáke nozané fán. Tóile tará etteba kiyór gorér? واتبعوا ما تتلو الشياطين. Allaye zibá nobir uore resala di feçáiye, wohí gorí, e resalot híbaré eri, cóitane ziín telawot goijjé, cóitanor telawot goijjé kitab híinor ettebar mazé manúic aijja. Ó báiyain, onorá báfa sinta goró na Allar ayator mazé. Báfa sinta goríyaré soó. Allaye hoódde, كذلك نجزي القوم المجرمين. Aññí e endilla mujrim koum ziín asé, iínoré endilla gorí aññí sáza diyum diya. Tóile aijja añáráre sáza denné? Añárar uore ar hodún koum musollot óiye né? Añárar uore ar uggúa koum musollot goijjé né? Ó báiyain, onorá añára kessú báfa sinta gorí, zodi añára háyat tákite zodi báfa sinta nogorí dé óile, tóile afsús gorá foribó. Tóile háilla kiyamotor din jahannamor oinor mazé zettór mazé añáráre tíya goráibo, héttor mazé añáráttu hoó foribó, يا ليتنا, hái afsús, نرد, añáráre ekkána arekbar duniyair mazé añáráre rod gorí do, arekbar ekkána añáráre duniyair mazé di félo, añáráre duniyair mazé di félo. Kiyólla? ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Añára añárar Robor ayator sáñte, ar Robor ayatoré misá banai noditam, Robor ayator sáñte mumen boniyaré aitam. Ó báiyain, afsús gorá foribó, hé hotálla, háyat tákite, Qurán ibá aijja añárar sámne asé báiyain, hé hotálla Allar ayat iínoré buzíbolla kucíc goró, ayator maáni, Allaye ki hoódde, añáráre ki hókum gorédde, Allar hotá iínottún buz loiyaré nizor kolóbore fak gorí félo, aijja háyat tákite nizor kolóbor toskiya gorí félo. Hé hotálla Allaye ki hoór? قد أفلح من زكاها. Ze nizor kolóbor toskiya goijjé, kolóbore nefak adde círikottún fak goijjé, manúic íba kamiyab. وقد خاب من دساها. Uite manúic borbad, uite hálakotor mazé, ze nizor kolóbor eslah gorí noféla, nizor kolóbore nefak adde círikottún fak nógoré, manúic íba borbad, manúic íba hálakotor mazé. Tóile báiyain, Allaye hoódde, ثم جعلناكم خلائف في الأرض. Allaye hoódde, fítin, tuáñrar agorgínoré aññí hálak gorí baade, duniyaittú nizai goi baade, ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم. Hítarar baade aññí tuáñraré zominor mazé hólifa banaiyí, yaáni zominor mazé tuáñraré bocobac goróiya, tágoiya, eic icrot goróiya, zominor mazé tuáñraré banaiyí, aññí tágoiya banaiyí, kiyólla banaiyí dé? Ó báiyain, yá añára zendilla ehón ehón añára hái, añára ki gorír? Zominor mazé añára solafira gorír, añárar agottú hodún manúic ókkolóre hótom gorí félaiyé Allaye. Tóile Allaye añáráre zominor mazé tágoiya kiyólla banaiyé dé? Allaye hoór, لننظر كيف تعملون. Aññí saibólla, aññí saibólla, tuáñra ki amól goró, ki Allaye ze ekkán diyan rasta dahái diyé, ekkán cóitanor rasta ar ekkán Allar rasta, sirátul mustaqim, Kuran ibáya. Ki tuñí Allar hotá maniyaré aiyó, Allar sóbil rasta yián baiyaré aiyó, Allar kitab ibár buz loi, nizor kolóbor eslah gorí, Kuran ibá koumor hañsé bolák goró, naki cóitanor rasta baiyaré aiyó? Yián Allaye hoódde aññí saibólla, aññí saibólla. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa taala añáráre Allar ayat, Allar kitab ibár buz loi, ibá buzí loi, nizor kolóbor toskiya, nizor kolóbor eslah goríyaré Kuran ibá koumor hañsé bolák goríbolla, báiyain, Allaye añáráre toufik douk, taake koume yó, beggúne koume yó de asé, nizor de asé, kolóbor eslah goríyaré Allar rozamondi hásil gorí fare fán. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.